In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see quand à. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about quand à. The connector quand à can be translated into various ways in English, including as for, regarding, concerning, with regard to, and about. So let's see some examples with quand à. Elle est très talentueuse en peinture. Quant à la musique, ce n'est pas son fort. Elle est très talentueuse en peinture. Quant à la musique, ce n'est pas son fort. Nous avons réservé nos billets d'avion. Quant à l'hébergement, nous n'avons encore rien pris. Nous avons réservé nos billets d'avion. Quant à l'hébergement, nous n'avons encore rien pris. Le repas était délicieux. Quant au service, il était un peu lent. Le repas était délicieux. Quant au service, il était un peu lent. Il est très compétent dans son domaine. Quant aux nouvelles technologies, il a encore des lacunes. Il est très compétent dans son domaine. Quant aux nouvelles technologies, il a encore des lacunes.